Hkangmung Matupi kaw nna Mindat de April 27 ya kaw nna yu wa ai Myen hpyen gumshem dap mawdaw 77 daram gaw, Hkrunlam Dingyang mung masha ni yen kau ja ai dum nta hkan na, manu dan ai rung rai hte u wa yam nga ni kam ai hku mya la ai lam galaw nga ai hpe, shiga hta tang madun da ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Rudi amyu sha laknak lang rawt malan hpung ni nga ai ginra de hpyen n-gun dingyang jat bang nga ai hte, mung masha ni yen kau da ai dum nta ni hkan shang nna, kam ai hku shang jinglau nhtawm, manu dan ai rung rai, bu hpun palawng ni sawk la ai sha n-ga, mung mare masha ni rem da ai u wa yam nga ni hpe mung, kam ai hku sat sha, mu mamu rung rai ni hpe mya la ai lam galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw Rudi amyu sha ginra ni de htu shatut ai lam dingyang galaw nga ai hta, KNU up hkang ginra hte Hkangmung, Sagai ginra ni de ya aten grau nna majan laja nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gawn gap dat ai laknak kaba si, mung mare masha ni nga ai mare kata de wa hkrat kapaw ai lam ni nga ai majaw, mung mare masha law law hkra hkala asak si sum ai lam ni nga ai rai nna, nkau gaw dum nta du sat, u wa yam nga ni hpe kabai kau ja nhtawm, hkum lawt daw hta hprawng koi yen hkawm ra ai lam law law nga ai re. Mung masha ni hprawng koi yen da ai mare kahtawng ni hkan, Myen hpyen gumshem dap ni gaw kam ai hku, shang jinglau mya lu mya sha ai lam ni galaw nga ma ai lam, shiga hta tang madun da ai kaw na chye lu ai.